Hujan deras yang disertai angin kencang pada Jumat sore 1 Januari 2019 menyebabkan 3 rumah rusak di Desa Karangasem. Adapun rumah yang rusak adalah rumahnya Yatin yang atapnya terbang terbawa angin dan menimpa rumahnya Kijan dan Dikin. Ketiga rumah itu berada di RT 10 RW 11 Dusun Sali, Desa Karangasem, Kecamatan Petarukan, Kabupaten Pemalang, Jawa